D'Segment vun deene 4,50 Meter laange Crossover ass momentan esou staark besat, dass et fir d'Marke schwéier ass, hei erauszestiechen. An der Mëttelklass huet déi véierdireg Limousine oder de Kombi heirënner gelidden. An de Client huet sech ëmmer méi op de Crossover oder SUV orientéiert. E Crossover oder och nach en SUV genannt, bitt genee sou vill Plaz a bitt och dat rengt Notze vum alldeegleche Fueren un. Kee Wonner, dass och eng Mark wéi Mazda, déi schonn etlech Joer mat hirem CX-5 um Marché ass an och nach etlech Joer eng fest Gréisst am Modellprogramm vun de Japaner wëllt bleiwen, och elo fest op hiren CX-5 zielt. Um Modelljoer 2021 vum Mazda CX-5 huet net vill changéiert. Mir notzen awer d'Geleeënheet, säin iwwerschaffene Moto fir e klengen Essai ze maachen. Um Modell, dem Mazda CX-5 mat senger Längt vu 4,55 Meter, huet net vill changéiert, vu baussen iwwerhaapt näischt. Ënnert dem Capot huet Mazda en iwwerschaffenen Undriw agebaut, sou wéi am Interieur en neien Infotainment-System, de Connected Service My Mazda App. Den Interieur vum CX-5 ass positiv iwwerschafft ginn an och senger Klass duerch nei Technik ugepasst ginn, sou wéi all Funktioun fir e séchert Fuere sech duerch iwwersiichtlech Knäppercher intuitiv astelle léisst. Bei verschiddene Spezialastellung muss awer op den Infotainment-System zeréckgegraff ginn. An hei erfuerdert et och schonn eng kleng Gewunnecht, fir duerch déi kloer Struktur vum Menü sech kënnen duerchzeschaffen. Och zentral an der Mëtt vum Tableau de bord steet elo méi e groussen Ecran vum Infotainment, wou awer nach e klengt Stéck Referenzklass feelt, well nëmmen d'Funktioun iwwer den Dréi-Dréck-Knapp am Mëtteltunnel an net per Fangertouch ka bedéngt ginn. Säi Kombi-Instrument ass och iwwersiichtlech placéiert an ofliesbar, d'Waassertemperatur an den Inhalt vum Tank gi kloer an digital ugewisen, par conter d'Vitess an d'Dréizuel vum Moto stinn nach analog. Sinn déi viischt Sëtzer fir Persoune vun engem Meter 80 grouss agestallt, hunn hannendran Persoune vun ee Meter 90 grouss och nach genuch Plaz. An och mat all sengen noutwennege Sécherheets a Fuerassisten an senger App MyMazda gëtt de Confort am CX-5 scho grouss geschriwwen. Woubai en och eng grouss Mall vu 506 bis 1620 Liter Volumen u Gepäck kann ubidden. All seng Motoen, genee wéi seng automatesch Boîte, goufen adaptéiert, an dat mam Resultat fir manner CO2-Ausstouss a fir méi en nidderege Spritverbrauch. Mat engem Zweeliter Véierzylinder Skyactiv-Motor mat ofschaltbarem Zylinder, 163 PS Leeschtung a 6 Gang Normalschaltung stong onsen Testauto, den CX-5, zur Verfügung. Fir en Auto mat engem Gewiicht vun 1,5 Tonn a bequemlechem Fueren schonn eng uerdentlech Leeschtung, mee gëtt bei méi sportlechem Fueren duerch säin normale Saugmotor an senger laanger Iwwersetzung fir mech e bësse gehandicapt. Säi maximaalt Dréimoment vun 213 Newtonmeter kënnt eréischt esou richteg bei 4.000 Toure pro Minutt zum Virschäin. Seng maximal Vitess läit bei 200 km/h a säi Sprint vun 0 op 100 km/h bei 10,3 Sekonnen. Sollt et dann awer elo mol flott méi sportlech virugoen, muss een d'Gäng scho voll ausfueren. An da muss ee sech och un d'Akustik vum Motor upassen. Op d'Gaspedall trëppelen gëtt gutt ugeholl, sprécht séier un, well jo op keen Turboschub hei brauch gewaart ze ginn. Seng 6 Gang Boîte, wou d'Gäng gutt definéiert sinn an no beienee leien, léisst sech och prezis schalten. Wat sech och nach positiv op säi Spritverbrauch auswierkt, ass seng Start-Stopp-Funktioun, déi tadellos an harmonesch schafft. A punkto wéi léisst en sech fueren, war ech schonn iwwerrascht. Et gëtt net vill, wat dësen SUV vun de Japaner ass der Rou bréngt, esouguer ons knubbeleg Stroosse gi gutt vun der Suspensioun ofgeschléckt. E reagéiert gutt op d'Beweegung vum Volant, ouni sech elo an de Kéiere bemierkbar ze maachen. Obschonns den CX-5 op de viischte Rieder ugedriwwe gëtt, ass seng Traktioun gutt, mam klenge Virdeel, dass keen ze vill grousst Dréimoment op déi viischte Rieder gedréckt gëtt. Säin ESP gräift och fréi genuch an an ënnerstëtzt all Situatioun viru geféierlecher Aktioun, woubai dann och erëm d'Vitess ofgebaut gëtt. Mazda wëllt jo och net mat sengem CX-5 a speziell mat senger Leeschtung vun 163 PS keng sportlech Beem ëmrappen, mee besonnesch e spuersame Realverbrauch bidden. Genee dat mécht dëse Skyactiv Motor. A mir si mat ëm déi 6 Liter Sprit op 100 Kilometer vis-à-vis der WLTP-Norm vu 6,7 Liter gutt auskomm. Den CX-5 vu Mazda bitt och dee gudde Kompromiss aus Confort an Dynamik. Mä Fazit vum Mazda CX-5 sinn och déi kleng Detailer, déi de Spaass um Fueren um opgefrëschtenem CX-5 nach e Stéck méi agreabel maachen. Et war och egal ob mer gemittlech oder sportlech ënnerwee waren, en ass fir all Streck gutt equilibréiert ofgestëmmt.